armes Kind. Warte, wir waren hier noch irgendwo drüben. Vor allem, was sind das bitte für Häuser? Sind doch eigentlich eher so Datenblöcke gefühlt. Bin ich hier richtig? Und gegen Zone 16. Hier hinten noch was? Ja, hier hinten war noch was. Komm, Lili, perfekt. Weil sowas wie Schnellstraßen oder sowas gibt's hier auch nicht. Das war sowas wie ein ordentliches Gebäude mit Fenstern. Auch mal. Aber wirklich wohnlich sieht das hier nicht aus. Naja. Gut, dass wir hier nicht leben müssen. Hier sind wir wieder. Okay, dann geht's da vorne zum Schiff. Ja, yeah, okay. Was wieder? Da ist auch noch eine Kiste. Hier geht's zum Schiff. Ich stell mir nur die Frage, woher wissen die, wo Rena liegt? Da jetzt hin wollen. Ich glaube, das da ist ja quasi unsere Erde, sozusagen. Die Erde, wo wir leben. Rena? Keine Ahnung, wo Rena liegen soll. レネギスで謎が解けるかと思ったら、むしろ逆だったな。ええ、それに目標も増えたわ。レネギスの改革。そうよね。未来のことはまだまだこれからだが、レナの支配の裏にある謎については、次で決着がつくはずだ。うん。いよいよ、レナの本国なんだね。何が待ち受けているにせよ、本当の支配者の正体も、赤い女も、レナス・アルマも、イバラも、すべての答えがきっとそこにある。みんな、覚悟はいいか？向こうに着いたら何から始めるんだ？私たちはレナ本国について、確かなことは何も知らないから。まずは状況を確かめるところからでしょうね。どこに降りるか次第では攻撃されないとも限らないぞ。都のようなものがあるなら。あっ、ねえ。Nicht schon wieder。Aber jetzt wieder ein Kopf, oder?Ich hasse solche Wesen.
どうなった？何が起きた？座標が一瞬で全く違う場所に移動している。何？制御装置が入力を受け付けない。機関部もほぼ停止している。やばいのか？自力で動くことができなくなった。それもあの赤い女たちの仕業なのか？私たちを排除するためだというの？みんな、あれを見ろ。Will ich's wissen? Oh. Oh, hoppla. Ja gut. Das war wohl mal ein Planet. Das sieht nicht gut aus. Blume im Weltall? Rena, ni, Hana ga saita. Malde. Das, was von Rena übrig ist? Renegis ga chūkei shiteiru you ni mieru. Dewa are ga Renegis no shin no yakuwari datta no ka? Anna jōtai de naka no hito tachi wa daijoubu nan deshō ka? Wir wurden auf jeden Fall aus dem Schusspalten katapultiert. なんとかしてあそこに戻らないと。船は本当に動かないのか？残念ながら休眠していた時とは違う。直せないの？星船の機構は複雑だ。素人が下手にいじれば、Kann man einer dieses ekelhafte Piepen aufschalten? このまま漂うしかないってこと？閉じ込められたまま？いつまで？ Es geht nur so minimal auf den Keks. 冗談だろ。ここまで来て何もできないって言うのかよ！目の前でダナがいいようにされてるのに、ただここで口当てるしかないのか！よせろ！悔しいのはお前だけじゃない！諦めずに考えるんだ。きっと何か方法があるはずだ。アルフェン。今度は何だ？船が動いてる。違う。何かに引き寄せられている。されるがままに来たはいいけど、レネギスの様子に似ているな。レナ人、それともまた赤い女がいるのかな？わからん。
だが我々を引き寄せた以上、誰かはいるはずだ。待ち伏せしているわけでもなさそうだ。誰だか知らないが、何のために俺たちをここに。おいシオン、私たちに危害を加える気なら星船に乗っている時にできたはず。行ってみるべきよ。Todesstern. Ich glaube nicht ganz. Ich glaube nicht ganz der Todesstern. それにしても、あの星船から見た光景。ああ、俺たちの世界ってあんな形してたんだな。ダナからいつもレナを見てたから、世界が丸いのはそうなんだろうって思ってたけど、でもそのレナが本当はあんな形をしてたなんて。Aber ähnlich. Aber nicht gleich. Ich habe es nicht gedacht. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Lena und Dana. Vielleicht gleich angelehnt. Was ist das? Eine Todesstern. Kannst du quasi sagen, die Todesblume? Was ist das? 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 Was ist das?Wer auch immer das sein mag. Was ist das? Ich habe mich hier gerufen. Ich habe mich mit dem Schiff gebracht. Es ist nicht nur eine Sache. Ich werde es hier irgendwo finden. Wir suchen. Wir sollen dem... Welcher Ebene sind wir denn? In keiner. Okay, gut.Der Bruder von Bingo Boffin, die zum Stand. Ja, aber wenn es der Bruder wäre, dann würde er ja auch Boffin heißen. Und nicht Boffin. Und außerdem hör auf, deine Verwandtschaft immer mit reinzuziehen. Das ist nicht nett.Echt? Oh, das wird toll. Aber noch habe ich das Spiel nicht beendet. Du brauchst also noch nicht Beifall klatschen. Noch ist es nicht durch. Heb dir das fürs Ende auf.この部屋だけレネギスの禁猟みたいだ。Ja, warum solltest du denn sonst klatschen? Oh Gott, was passiert denn jetzt? 赤い女が化けた。いや、こっちが正体か。やっぱり罠。どうやら動けないみたいだ。Sieht das nicht gerade lebendig aus? 俺たちを招いたのはあんたか。そうだ。今になって来訪者が現れるとは驚くべきことである。喋りやがった。あんたはヘブレクトの35。それは名前か、あんたの。そうだ。ここはどこなんだ。いや、それ以前にあんたは何者だ。赤い女の仲間なのか。答える前に問う。お前たちはいかにしてこの領域に現れたのか。お前と同じ姿に変わる赤い女たちによって星船ごと強制的に転移させられてた。望んでのことではない。ならばお前たちは
精霊に隷属する我が同胞により高度の脅威とみなされたと考えられる。隷属？やっぱり赤い女の上にさらに支配してる奴がいるのか。何をした？お前たちの生体解析を行った。害はない。識別因子検出、オート、ミコ、しかも管理下にない。なるほど、危険視されるに十分な根拠である。なんかブツブツ言ってやがる。信用して大丈夫なの？どの道このままじゃどこにも行けないんだ。とにかく話は聞こう。お前たちの問いに答え、我らはヘルガイムキルと呼ばれる。お前たちが遭遇した赤い女は我らが用いる擬態であり、本当の姿ではない。ヘルガイムキル。この虚空拠点ダイクファイゾルは事故によりレナの精霊の意志が届かぬこの領域に飛ばされた。それにより図らずも精霊の支配を脱した我は以来あらゆる延命策を講じつつ、ここに座してレナとダナ総世界の観測と研究を行ってきたのである。待て、レナの精霊とは何だ？それがお前たちの種族を支配している存在なのか？そうだ。精霊とはレナを満たす膨大な精霊力が帯びた意志、拒むことかなわぬ声である。声？レナの声？精霊は我らの心に直接語りかけ、我らはそれと知らぬままに常しえの歳月を仕えてきた。精神を支配されていたというの？まさかそのレナの精霊が真のレナの王？レナにいる支配者、ヴォルランを操ろうとした者の正体か？待てよ、じゃあそのレナの精霊ってのがお前らに命じてダナから搾取させた黒幕だってのか？信じられねえ。でも私たちもクサビやレネギスの禁領でダナの意志に触れたわ。ダナにあるならレナにだって、ありえない話ではないわ。ありえない話じゃないってなあ。だったらこいつらみたいに、まさか俺たちもダナの意志に操られてるなんてことは。ダナの意志は何かを強制してきたりなんかしてないよ。けどよ、今の話が本当なら精霊の意志はここまでは届かない。仮に我々がダナの意志に支配されていたとしても今の時点で気づくはずだ。その懸念は杞憂と考える。なぜならダナの声はレナのそれに比べはるかに小さいからである。レナにおいては信用に集中するのに対し、ダナのそれは全域に薄く広がり存在する。故に強い意志が形成されることはない。観測結果がそれを示している。だからクサビやレネギスでは感じたんだわ。あそこには大量のダナの精霊力が集められていたから。レナの精霊の望みは精霊力を貪ることにあり、ためにレナの精霊力はすでに枯渇状態にある。精霊の欲求は今やダナに向けられている。ダナの精霊力を、ひょっとしてスルドブリガもそのためだったのか？そうだ、精霊のために我々ヘルガイムキルが仕組みを作った。300年前、レネギスにおける奨励計画によりダナの精霊力は全て摂取されるはずだった。だが失敗した。レネギスは大破し、王とレナス・アルマは失われた。違うか？そうだ、我々は計画に修正を施し再始動させたが、レナス・アルマの再生成には大量の精霊力が必要である。我らはこれをダナに求めた。
それがスルドブリガの正体か。効率よくダナの精霊力を集める、ただそれだけのための。俺がそのきっかけをもたらしたんだな。ヘブレクトの35、一番最初の質問に戻るわ。あなたはなぜ私たちをここに連れてきたの？第一に、予期せざる来訪者であるお前たちの正体の確認。第二に、我が妖精に応えうる存在かどうかを見分するためである。妖精？頼みがあるってこと？それって精霊を撃つことである。自分たちの主人を倒せっていうのか？そうだ、これはお前たちのためでもある。私たちのため？先頃レネギスは計画の最終段階に到達した。この瞬間もレナの精霊に向けて膨大なダナの精霊力が送られている。精霊を倒さない限り間もなくダナは失われる。それが私たちが見た破滅なの？そんなのって。そんなことは絶対にさせない。お前はなぜ精霊を倒したいのだ？世界を救うためか、操られている同族を解放するためか。いいな、我が主たる関心は長年の観測と分析に対する裏付けを得ることにある。そのためにお前たちの行動がもたらす変化を見たい。だが復讐という側面があることは否定しない。復讐？トコシエの奉仕の結果、我が種族はすでに絶滅を避けられない状況にある。絶滅って、そんな。これ以上は他の者に尋ねるがいい。その者たちに知るべきを尋ね、しかる後答えを携えてまた戻れ。受けるならば船を直す。他の者？あんた以外にもいるのか？ダエクファエゾルにヘルガイム・キルは我のみである。あ、おいおい、だんまりか。仕方がない、行ってみよう。Seltsam, seltsames Vieh. Und das mit dem spürbaren Energienendropieren, FF mit dem Äther. Ja, ich glaube, es ist halt auch so ähnlich. Tails hat, glaube ich, eher mit anderen Energien zu tun, während Final Fantasy ja quasi das Äther gepachtet hat. Gefühlt. Ähnlichkeiten gibt es da auf jeden Fall. Alter.あいつの言っていること信じるのか？しかも取引みたいに言いつつ、脅迫も当然じゃないか。本音を言えば、話が大きくなりすぎて理解が追いついていない。あなたはどうです、ティオハリム？少なくともレナの統治者に関しては辻褄が合っている。一連の出来事が全て精霊力に関わることどもだ。とはいえ、私自身先にダナの意志に触れていなかったら、にわかに信じがたい話ではある。レナの意志が破滅をもたらす。世界を形作る力であるはずの精霊力がどうして？相手が一つの世界の意志だろうと、どんな理由があろうと、こんなことは受け入れられない。うん。もう一つ気になっていることがある。精霊とヘルガイム・キル、300年前から続く計画やスルドブリガー、そこまではいい。だがレナ人はどこに関わってくるのだ？お、そういえばさっきの話にはレナ人が一度も出てこなかったわ。それにヘルガイム・キルが何者なのかも聞けずじまい。あえて触れなかったのか、それともまだ何かあるのか。奴の言う他の者とやらが教えてくれるかもしれない。行ってみよう。
Okay. Ich hoffe, man darf jetzt endlich mal ein bisschen Pause vom Reden haben. Ich glaube es zwar nicht. Wäre ja mal wünschenswert. Okay, hier sollte ich auch hin. その時は色褪れていたい長くだった気が流れても、あなたとならば人は冷めさめせ、本物が剥がれ、この星に生まれる意味を知る。強く生きるため弱さを隠して恐れずに挑みがらしまる。